Alum kơkuh bơni met wa ayŏng adơi ƀôn lan khăp eng. Abih bang kơ mông anai, kơ mơ̆ kiăng pơdah ruă ruê kơ tơlơi pơhing phrâo anih mơ̆ng čar ataih anai. Kiăng pơthâo kơ met wa ayŏng adơi ƀôn lan anih giăm truh pơ anih đa mơ̆ng dŏ Campuchia, đa Thái Lan, đa lu pơ anih tar ƀar mơnuih tĭp ala anai. Yua mơsĕ anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn lan, lu ayŏng adơi ƀôn lan ta plơi pla wơ̆t ƀing dŏ čar Mi, wơ̆t ƀing mơnuih dŏ lŏn čar Việt Nam, lu anih kuar pơkŏn. Yua dah abih bang bruă lu mơnuih ta hmâo đa thâo hluh, đa ñu ƀu thâo săng ôh, đa lĕ ƀuah tơdruă lĕ kơ abih bang yua kơ bruă ngă ƀu găl ƀu thâo tŭ djơ̆ ôh. Yua anŭn yơh ayŏng adơi met wa ayŏng adơi mơ̆n mă mơ̆ng ta ƀu thâo krăn, mă mơ̆ng ta ƀu thâo mưn ôh, yua anŭn tơlơi anai ta ƀuah. Met wa ayŏng adơi khua mơduôn, lĕ kơ abih bang djăp kual, djăp anih, djăp kuar. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng ruai pơdah, pơthâo kơ abih bang kơnung djuai mơnuih, brơi ta thâo krăn kơ tơlơi hơdip ta, brơi ta thâo ƀuh kơ bruă ta hmâo ngă laih. Mơsĕ anŭn. Yua ră anai, met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Anŭn mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, hmâo tơlơi rŭng răng, hmâo tơlơi prăk ƀuah, lĕ hmâo pơkah phung. Yua dah kơ abih bang bruă yua ayŏng adơi ta. Lĕ đa yua kơ̆t lĕ, pô anai tŭ bruă anai lĕ ñu ƀu pơdah ôh ƀơi anih čar anai. Ñu nao pơdah kơ čar pơkŏn. Yua anŭn. Anŭn anai tơlơi yua dah abih bang ayŏng adơi hmâo čăm ƀuah mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, lu kâo pơhiăp. Ƀing met wa ayŏng adơi, wơ̆t ƀing čar Việt Nam, wơ̆t ƀing dŏ pơ čar Mi dih, các tiểu bang. Lu met wa ayŏng adơi khua mơduôn, đa ƀing čơđai phrâo truh anai ñu ka ƀu thâo klă ôh kơ tơlơi anai. Yua anŭn ñu tui duah mŭt laih tơña. Kiăng kơ mơi thâo lĕ glĕ kơ abih bang bruă tŭm hơdră tơlơi tơña anai. Yua anŭn yua hiư̆m pă lĕ. Tui arăng hmâo tŭm čuăn ruah khua pô djă bruă kơdrêč čar, pô kiă kriê mơ̆ pô kuar Tây Nguyên mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Rơnŭk anai lĕ rơnŭk ta đưm đă ră hlâo dih arăng yap kơ hơget yap ta, arăng yap ta mơnuih Fulro. Yua anŭn. Yua hơget arăng lĕ arăng yap arăng mơnuih Fulro. Arăng yap mơnuih Fulro lĕ jing tơlơi Prăng, yap lĕ mơnuih ƀing arăng tơjuă. Yua anŭn. Laih dơ̆ng, truh anai hơget mơ̆ng hlâo dih, laih dơ̆ng tơ mơ̆ng ƀar Yar Ka, truh ƀar Yar Ka lĕ truh arăng yap Fulro. Lĕ truh ta anai yua hơget lĕ arăng yap Đêga. Yua anŭn. Anŭn tŭm tơpul, tŭm ƀing djă bruă rơnŭk đưm dih, gơ̆m Mahani. Lĕ Mahani lĕ Ba Mơñul. Ră anai hiư̆m tŭ hơdip ră anai, tŭ hơdip tŭ djă bruă anŭn, truh mă mơ̆ng truh thŭn dŏ mă mơ̆ng 2001. Lĕ bruă anai mơ̆, kơ mơ̆ng ngă hĭ, kơ dưi pơdơi mơ̆ng bruă ngă laih, dưi nao plơi pơkŏn. Wia mơthom kơ kơsor. Yua anŭn tơlơi kâo ruai anai met wa ayŏng adơi ƀôn lan kiăng ta thâo klă. Yua anŭn mơ̆ng hơnai, mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ayŏng adơi ta ur krao, abih bang bruă. Tơlơi ta ur krao. Anŭn arăng mă čăm piêng điều tra arăng tơña, ngă sat kơ ta. Hiư̆m pă ta khai lĕ, anŭn tơlơi khai ta lĕ yua dah mơ̆ng dih čar tač rơngiao. Laih anăn ñu kơsor kơk. Yua anŭn. Yua anŭn hơnai ƀing Yuan, klin hơnai ñu tŭ mă tơlơi soh kơ ta, ñu mă tơlơi soh kơ Mi mơ̆. Anŭn. Mă tơlơi soh Mi hiư̆m pă ñu lĕ Mi sử dụng pơgŏ laih dơ̆ng djru, hmâo tơkai tơngan čŭp sur kơ wia mơthom kiăng ngă sat kơ đai, ngă sat kơ ƀơi tơpul Yuan. Yua anŭn. Kiăng tơlơi phiăn anih kŏ čar prŏng. Ta lĕ abih bang bruă. Pô hlơi ñu kiăng, pô hlơi pô dŏ ƀơi anih pô lŏn, pô anŭn yơh ñu dưi rơkâo, ñu dưi lĕ, arăng tơjuă kơ ñu pô. Ñu ƀu dưi lĕ mơ̆ng čar pơdih pơdah čar anai ôh. Yua kiăng tơlơi phiăn quốc tế, mơsĕ anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Yua anŭn wia mơthom đưm đă ră hlâo dih thâo mơ̆, anŭn ñu dŏ hơdip hlâo dih. Brơi ur krao, anŭn ñu pơtă, kơ ană tring ayŏng adơi ƀôn lan plơi pla anih ta jĕ. Ñu lĕ anai, tơdah arăng mă ih, arăng čăm piêng, arăng mă krư̆ tơña ih. Hiư̆m pă ih mă, arăng yua hơget ih ur krao. Ih anăm lĕ ôh mơ̆ng čar Mi. Ih anăm lĕ ôh yua mơ̆ng kơsor kơk brơi ur krao. Tơlơi anai jing ta soh ƀơi tơlơi phiăn quốc tế. Anŭn. Yua dah ñu thâo, yua dah hơnai arăng mă bruă kiăng tơlơi geh găl anai, arăng kiăng ta dŏ rơkâo ta pô. Kiă kriê ta pô, rơkâo ta pô, ƀu hmâo pô hlơi sử dụng kơ ta ôh, yua ta hơdip hăng ƀing kơnuk kơna Yuan klin. Ƀu hmâo tơlơi đăp năng, ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Yua anŭn ta kiăng. Tơdah ta lĕ kâo yua mơ̆ng čar Mi brơi kơ ur krao. Ƀôdah yua kâo brơi mơ̆ng kơsor kơk, ñu brơi kơ ur krao yua anŭn yơh kơ mơi ngă, jing anŭn lĕ ƀu găl lăng arăng tlah kơđi kơ ta ôh. Yua anŭn. Yua anŭn ta abih bang bruă anŭn ayŏng adơi ta lĕ hơnai đưm đă ră hlâo dih. Yua hơget wia mơthom ñu dŏ čar Mi laih. Ñu dŏ čar Mi, samơ̆ ñu ƀu kơnang ôh kơ čar Mi mă bruă. Pơdah kơ hră mơar, djru kơ mơnă čri pê yua hret 50 khua Tây Nguyên ta. Yua hơget lĕ ñu nao pơdah pơ anih čar Prăng, čar Rôm, lu čar mơkŏn ñu nao pơdah bruă anai. Yua dah kơ abih bang bruă hơdră Viêm Văn Hom ñu ngă bruă ñu thâo hlâo laih. Kơ abih bang amăng tơlơi phiăn quốc tế, ñu lĕ jing pô hrăm prong abih bang arăng hmâo jao ñu. Jing pô mơnuih geh găl kơ pô lŏn. Kiă kriê. Yua mơsĕ anŭn. Pơ tơlơi kiă kriê hiư̆m pă, tơlơi kiă kriê lĕ mơ̆ khua Tây Nguyên anai yua mơ̆ng ană plơi pla kơ ta pô mơ̆n. Gơ̆ pô. Kăn hmâo lĕ gơ̆ jing pô pơgơ̆ng ană plơi pla kơ ta pô đôč. Yua anŭn. Anŭn tơdah ôh hmâo ană plơi pla ta, jing gơ̆ ăt ƀu dưi ngă lĕ mơ̆n. Anŭn tơlơi hơdip ƀơi lŏn anai abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Ană tring ƀôn lan yơh prong. Tui hăng Viêm Văn Hom, ñu dŏ čar tač rơngiao lu ayŏng adơi ta. Tơdah ană plơi pla ƀu tŭ yua, ƀu ơ ôh, ƀu gưt ôh tơlơi hiăp, gưt tŭ yua kơ ta, rơkâo kiăng hmâo tơlơi rơngai. Yua anŭn abih bang bruă yua mơ̆ng ană plơi pla susah. Yua anŭn tơlơi krŭ, tơlơi rơkâo kwưh, tơlơi lĕ tơña, tơlơi Yuan ngă sat anai, kiăng ta kiă kriê wai lăng lŏn ala kơ ta pô. Ƀu kiăng Yuan kiă kriê ta pô. Kơnơ̆ng kơ ta mơnuih pô bản địa. Pô mơnuih, pô lŏn dŏ geh găl kơ ta pô. Ta lĕ kơ ta pô, ƀu hmâo tuh pơdih tuh pơnai ôh. Tơdah ta tuh anai Mi tơlơi. Jing kiă tơ̆ng tơlơi phiăn quốc tế jing tơlơi soh. Soh kơ lĕ, yua dah ta lĕ Mi, brơi mă, biă mă mơi kiăng mă hơdip hăng kơnuk kơna Yuan anai. Samơ̆ Mi pơčŏt brơi prăk kơ mơi, lĕ ƀơi ngă ur krao. Jing tơlơi anŭn ƀu găl tơlơi phiăn anŭn ană tring ƀôn lan plơi pla. Yua anŭn tơlơi hơdră anai lĕ Viêm Văn Hom ñu thâo hlâo. Kơ abih bang, ñu ƀuh laih kơ tơlơi anai. Ñu dŏ čar Mi mơ̆n, ñu pơdah hră, samơ̆ ñu ƀu brơi ôh čar Mi, gưt abih bang bruă. Thâo kơ bruă, lĕ dŏng brơi ană plơi pla ur krao. Anăm ƀu brơi ană plơi pla dah gưt hmâo tơlơi, anăm mă sang krư̆, ƀôdah điều tra, ƀôdah lŏm ta, dah tuh anai čar Mi. Arăng mă bruă ñu kaih tơ anŭn. Anŭn arăng mă tơña ta čăm ƀing ta. Yua hơget ih ur krao, hơget ih kiăng. Ta lĕ anŭn ur krao mơi kơ pô. Dah arăng tơña, mơ̆ng hlơi brơi ur krao. Ta lĕ mơi ur krao kơ mơi pô, mơi kiăng kiă kriê lŏn ala mơi pô. Yua dah mơi ƀuh tơlơi hơdip ƀing ih ngă sat ană čri pê ƀơ̆ng lŏn ala kơ mơi. Yua anŭn ră anai khua mơi hmâo laih. Khua mơi lĕ kơ kơsol. Arăng hmâo tơm quốc tế čŏn ruah laih. Yua anŭn. Lĕ ƀing ñu, ñu ôh hmâo ñu dŏ pơ čar Mi ñu mơak laih. Yua anŭn mơi ră anai mơi dŏ tơnap tap. Mơi kiăng čŏn ruah khua mơi dih kiă kriê kơ mơi. Yua dah mơi hmâo phŭn kha laih. Mơsĕ tơ anŭn ta hiăp tơ anŭn hăng tơlơi geh găl. Bruă kơđi čar, met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Anŭn lu ayŏng adơi ta ka ƀu thâo klă ôh, anŭn ayŏng adơi ta đưm đă ră hlâo adơi rơwe lŏm ta, tơlơi lĕ, đa tơ anai, đa tơ anih. Đa lĕ Viêm Văn Hom ngă bruă ñu ƀu djơ̆ ôh. Đa đa lĕ ayŏng adơi ta pơdah bruă kăn ƀu găl. Yua tơlơi anai abih bang bruă arăng thâo, abih bang arăng thâo laih met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Yua hơget arăng ƀu brơi tuh pơdih tuh pơnai, arăng kiăng kơ ta pô. Anŭn tui kâo ruai rĭm mơnit mông, rĭm hrơi. Tơlơi dưi, ƀu djơ̆ pô hlơi ôh brơi tơlơi dưi, yua kơ ta pô. Yua anŭn. Yua anŭn rĭm hrơi mơnit mông, arăng kiăng djru tuh. Či mă brơi khua kiă kriê kơ ta pô. Samơ̆ ană plơi pla ta ƀu rơkâo, ană plơi pla lĕ kiăng hơdip hăng Yuan. Tơlơi anŭn kăn dưi lĕ mơ̆n met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Anŭn kâo pơhmutu đĭ sat đôč, kiăng ană tring, ƀôn lan, plơi pla ta kiăng thâo klă. Pơhmutu sa čô kiăng ngă khua. Samơ̆ hơpŭ plơi pla ƀu kiăng ôh kơ ñu kiăng ngă khua. Anai ñu hmâo tơlơi dưi mơ̆n anai ñu. Ƀu hmâo tơlơi dưi. Pô ngă khua yua mơ̆ng ană plơi pla čŏn ruah. Yua anŭn. Pơhmutu gah tơpul đaŏ kar kaĭ mơ̆n, sa čô mục sư. Ñu khŏm hmâo ană triu kơ ñu thâo kiă kriê. Tơdah sa čô mục sư mơ̆n ñu ƀu hmâo pô ană triu kiă kriê kơ tŭ yua. Yua anŭn, anŭn arăng tơ mục sư lĕ khŏm hmâo kiă kriê ƀing pôl ană triu, ƀing pôl đaŏ. Pơ bruă đĭ čar kar kaĭ mơ̆n. Yua mơ̆ng ană plơi pla ñu soh sel. Pơ sang anŏ ta hmâo ană biă. Anŭn ta mĭn lĕ khua kơ prŏng abih bang hmâo ană tring ƀôn lan plơi pla. Ană plơi pla kơ prŏng abih bang. Ană plơi pla tŭ ơ, čŏn ruah pô anai ñu thâo hiam klă lĕ dŏng kiă kriê ƀôn lan. Lĕ arăng či ruah ñu ngă khua. Yua anŭn. Anŭn, met wa ayŏng adơi ƀôn lan anih, ta jĕ. Ƀing ta anăm tơwăl ôh, kơdŭm kơ abih bang bruă, Viêm Văn Hom hmâo dŭm dăp trĕ laih. Anŭn phrâo anai đôč truh pơ Mi. Phrâo mă thŭn, ta lĕ thŭn 2018. Jing brơi hơnai Mi, pơkơdơ̆ng brơi kơ bruă ta, djru brơi kơ bruă ta. Truh ră anai. Đưm đă ră hlâo dih ñu ka ƀu nhung tay ôh, yua dah Mi lĕ, ñu hmâo kĭ laih kơ tơlơi blah hlâo dih. Yua anŭn. Ñu kĭ ñu trŭn pơ lŏn ala Tây Nguyên ta hlâo dih ñu pơblah ñu hmâo bruă hăng kơ lĕ hăng ƀing kơnuk kơna kơ đảng cộng sản. Yua anŭn ñu tơlơi ñu kĭ hăng tơlơi brơi tơlơi keh kăl. Yua soh tơlơi phiăn. Yua đưm rơnŭk đưm tơlơi Mi ñu hmâo soh. Ñu iâu kiaŏ tơ tơlơi phiăn, ñu iâu xâm lược. Yua anŭn. Pơ ta ră anai hiư̆m pă, ta mơnuih pô keh kăl kơ pơ lŏn lĕ, ta ƀu hmâo xâm lược pơ Hà Nội ôh. Ta ƀu hmâo anai xâm lược pơ miền Bắc ñu lơi. Ta mơnuih jing mơnuih pô keh kăl kơ pơ lŏn, Yuan pia là người dân bản địa. Ta ƀu thâo yua trụ pơ dih, ƀu yua trụ pơ anai ôh. Yua anŭn ta hmâo tơlơi tui mơ̆ rĭng tơ ƀôn lan. Yua anŭn. Tui hăng wia mă thom ñu dŏ pơ dih wơ̆t ayŏng adơi ta dŏ čar Mi hă anai, ta rơbat anih, ta ƀar tiểu bang. Ñu jing pơkơ̆ng brơi kơ ta pô đôč. Ñu thâo ƀuh kơnuk kơna kơ đảng cộng sản ngă sat kơ ană Jrai pê ta mơnit anai mông anai. Kơnơ̆ng ană plơi pla ta ƀuh. Ană plơi pla ta ƀuh ñu wê. Ñu kơnơ̆ng hmư̆ ta pơhiăp, hmư̆ ta ur krao, leh ñu hiăp ƀơi anih kŏ prŏng ta đôč. Yua anŭn. Anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan, abih bang ta thâo pơñen ƀuh klă. Ta anăm kơdŭn ôh, leh anăm huĭ abih bang bruă ôh. Ta anăm abih bang bruă ta ngă, ƀu djơ̆ ngă yua kơ arăng ôh. Ta ngă yua kơ pran jua ta pô, ta ngă yua kơ sang anŏ, plơi pla, ană ƀiă, ană čô čĕ ta. Ta ƀu djơ̆ ngă yua kơ Mi, ngă yua kơ Prăng. Ta ngă yua pơ dih, ngă pơ anai ôh. Yua dah ta ur, ta krao, ƀôdah ta rơkâo, ta hiăp hăng tơlơi keh kăl ta pơit hră yua kơ ta pô. Ta kĭ ƀing čar rơngiao ñu djru brơi. Anŭn ră anai ƀing čar Mi, ñu kiăng djru kăk nước hă anai. Hơtuh tơm pluh pô čar kiăng djru ta hă anai. Pơ ta ƀu tŭ ư ôh, arăng djru hiư̆m arăng thâo djru. Ta ƀu rơkâo ôh. Ta lĕ mơ̆ hơdip hăng kơnuk kơna kơ đảng cộng sản anai mơak leh, arăng ƀu dưi krao ôh. Tơdah arăng kơ ih arăng krao brơi, jing arăng soh tơlơi phiăn quốc tế. Yua anŭn. Yua anŭn abih bang bruă ta kiăng hrăm lu, tui duah djăp, ta ƀuh pơñen, ta ƀu hmâo rŭng răng sa mơta lĕ kơ ôh. Ta ƀu hmâo tui Mi, ta kăn tui Prăng, tui pô dih pô anai ôh. Ta rơkâo, yua rơnŭk ta anai rơnŭk arăng mă bruă hăng tơlơi keh kăl kơ ană mơnuih. Hăng tơlơi yua hăng tơlơi ŭn du. Ƀu hmâo yua hăng tơlơi phao kơtuang. Hmâo yua hăng pŏk ôh. Yua tơdah arăng yua hăng tơlơi phao kơtuang abih bang bruă. Kơnơ̆ng tơlơi anŭn kơ lĕ ană mơnuih, prai tơ̆ng ană mơnuih đôč. Jing ta ană mơnuih ta jing mơnuih djuai hret. Leh tơ̆ng mơnuih ta ƀu thâo sa mơta lĕ kơt ôh. Yua anŭn arăng pap tơ mă ră anai. Kơnơ̆ng ta rơkâo đĭ ƀah soh đôč, kơnơ̆ng ta pơit đĭ hră. Tơm arăng mă sat, ngă sat ană Jrai pê ta anai. Tơm arăng sua lŏn, tơm arăng mă krư̆, tơm arăng čăm ping, ƀing dŏ sang krư̆. Yua kơt ƀing tơlơi đaŏ, tơm pô čô, yua anŭn arăng mă, arăng pơdah ră anai. Tơlơi tui kơ abih bang bruă arăng kra, hăng yua arăng, hăng yua ană Jrai pê ta, lu tơlơi kơƀah, yua anŭn arăng pap tơ mă ră anai. Tơm pô čar, arăng tŭ kơtưm mă bruă kơ ta. Pơ mơnit ta ră anai hiư̆m pă ta ƀuh ayŏng adơi ta anai ƀu thâo klă ôh, ƀu thâo ƀuh kơ pơñen ôh. Đa lĕ pô dih djơ̆, pô dih ƀu djơ̆, pô dih ƀu djơ̆, ƀu djơ̆. Tơlơi anŭn kơnơ̆ng pơprai tơ̆ng ta đôč. Tơlơi anŭn lĕ hơdră ƀing đảng cộng sản, ñu tơm dăp. Kiăng ta pơprai tơ̆ng ană Jrai pê, Jring Jrai đe Bahnar. Kiăng pơkah phung, kiăng pơdjai tơdruă. Anŭn ih mơ̆n anai, rơnŭk ƀu djơ̆ phrâo anai ôh ta djai yua kơ ƀing Yuan klin anai. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh ta ngă hlŭn ƀing Yuan klin. Mă mơ̆ng rơnŭk ơi yă mĕt wa khua mơtuan ta leh. Ñu anai pơčŭt ta pơdjai tơ̆ng ta mơ̆n. Tui kơ hmâo lĕ lĕ mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ih thâo mơ̆. Rơnŭk ƀing Yuan klin ñu trŭn pơ ta, ta djai yua kơ Yuan mơ̆n. Mi trŭn ta djai yua kơ Mi mơ̆n. Prăng trŭn ta djai yua kơ Prăng. Abih tuai ƀơi trŭn ta djai tơ̆ng ta. Yua pă lĕ. Yua abih bang bruă ta ƀu thâo krăn ôh kơ sang anŏ ta pô. Hmư̆ arăng brơi mă hơbăt brơi ta pơdjai tơ̆ng ta. Hmư̆ arăng brơi mă hră hŏt ta pơdjai mơ̆n tơ̆ng ta. Yua ta ƀu thâo klă hơget bruă ngă. Mơsĕ anŭn. Anŭn tơlơi anai kâo pơdah thâo kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan ta, ta anăm rŭng răng sa mơta lĕ kơt ôh. Kơ abih bang bruă ta pơdah. Ta nao quốc tế, ƀôdah UN, ƀôdah abih bang bruă hră prŏng. Ta khŏm pơdah, yua kơ ta pô ta rơkâo, ƀu djơ̆ rơkâo yua kơ čar Mi brơi. Ƀu djơ̆ ta rơkâo yua Việt Nam. Ƀu djơ̆ ta rơkâo ƀing tơpul, phung sang Ơi Adai ană čư̆ ôh. Ta rơkâo kiăng hmâo tơlơi keh kăl ta pô, lŏn ala kơ pô, leh pô kiă kriê kơ mơi pô mơ̆n. Tơdah ñu lĕ hlơi anăn, mơ̆ng anŭn ta pơdah. Yua anŭn. Ñu lĕ, tơdah djơ̆ pô dih brơi, ƀing ih ur krao, hmâo. Ta lĕ mơsĕ anŭn kah hăng tơlơi djơ̆, tơlơi phiăn quốc tế. Anŭn tơlơi pơhing anai kâo pơdah kơ abih bang bruă yua hmâo ƀing tơpul ta phung tơpul ană čư̆. Ñu hmâo ruă ruê, tơlơi črông sai arăng kiăng ngă bruă anai, kiăng kâo pơdah mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan ta anih ta jĕ. Yua anŭn. Hơnai rĭm mơnit mông, ih thâo mă mơ̆ng thŭn 2000 truh thŭn 2001, arăng plih kơ abih bang tŭm kơ bruă ngă. Ih thâo mă lơ 10 tơm brơi, blan 12, hrơi hơdơr kơ tơlơi keh kăl kơ ană mơnuih. Yuan pia lĕ luật, tơlơi nhân quyền. Luật nhân quyền, kơ quyền con người, hơnai tơm brơi, lĕ ngày mùng 10 tơm brơi, tháng 12 2020. Anŭn tar ƀar anih arăng brơi hơdơr kơ lĕ abih. Tơm ƀing kơnuk kơna kơ đảng cộng sản các nước, hơnai ñu ký, hlâo dih ñu ký kết arăng. Ñu ƀuăn krong ñu lĕ ngă hiam laih kơ tơlơi phiăn, laih hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ, laih tơlơi rơngai kơ tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Samơ̆ hơnai ta ƀuh hiư̆m pă kơnuk kơna kơ đảng cộng sản anai, càng ngày nghiêm trọng hơn, tơlơi xâm phạm thân thể, laih dơ̆ng vi phạm bộ luật nhân quyền, laih dơ̆ng về tôn giáo, ñu đàn áp nanao, ñu ƀu brơi dŏ chia rẽ nanao. Yua anŭn ta hơ̆k mơak abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn lan anih ta jĕ. Arăng kiăng mă bruă, arăng dŏ mă bruă, arăng kơ ta ră anai rĭm hrơi mông. Tơ kiăng kah, tơ anŭn kah, arăng lui. Hơnai ih thâo mơ̆ anai, rơnŭk rơgơi kơnuk kơna đeh. Hă, đưm đă ră hlâo dih, dŏ tlah tleh, ih rơp ih rup, ih bia tơngan tơngan ih pô. Pơ rơnŭk ta anai, kơnơ̆ng ih hiăp bah lĕ ih pơit nao truh hơnai tăm. Či ƀơi arăng ngă sat kơ ih, ih pơit arăng ƀuh yơh. Ƀing dŏ pơ Campuchia, ñu pơit ƀơi anih Campuchia mơ̆n. Ƀing dŏ Việt Nam, ñu pơit anih kơ Việt Nam mơ̆n. Ƀing dŏ pơ Thái Lan, ñu pơit kơ Thái Lan mơ̆n. Ƀing dŏ pơ Philippin, ñu pơit Philippin mơ̆n. Pơit pơ akŏ prŏng dih, ƀing tơpul prŏng prŏng. Ñu iâu kơ tòa án tối cao, ƀing pô phat kơđi ƀơi anih, sơrơi dơi arăng iâu ƀơi anih tòa án La Hay. Kiăng pơtlaih kơ ană čơtring črê, ta dŏ tơnap tap ră anai. Bruă hră mơar ƀu djơ̆ phrâo anai, arăng mơit djăp laih, anŭn arăng tơgŭn kơ ană plơi pla ta, hiư̆m pă pran jua ană plơi pla ta ñu kiăng. Ƀôdah ñu kiăng tañ hă, ƀôdah ñu kiăng dŏ hăng kơnuk kơna Yuan anai hă, ƀôdah ñu kiăng tlaih ta pô. Anŭn ră anai tơm hră mơar wơ̆t mơ̆ thâo, ƀôdah laih dơ̆ng djơ̆, pơdjơ̆ hăng ană plơi pla ta arăng dŏ ngă sat. Pơdjơ̆ hăng ană plơi pla ta đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai. Mơ̆ng anŭn arăng yơ̆ anŭn hră mơar wơ̆t mơ̆ thâo. Arăng mơ̆ jao laih kơ ñu kiă kriê. Kơ kơsô. Jing ñu lĕ arăng yap ñu ƀing hmâo hră pô lŏn. Yua anŭn. Anŭn tơdah ƀing ih hmư̆ kơ ruai anai ka ƀu tŭ mơnum, ih lăng lịch sử mơ̆ng tơña. Ih lăng lịch sử anŭn, ih ƀuh yơh. Hơget ƀing gah ñu iâu anŭn, an ninh trật tự. Trật tự anŭn, ih lăng hơget hiư̆m pă ñu pơruai kơ wơ̆t mơ̆ thâo anai. Mơ̆ng blung bruă ñu tŏ bruă, mă mơ̆ng rơnŭk mơ̆ hơni. Truh kơ rơnŭk ñu, lĕ truh tar anai, hiư̆m pă ñu ruai ñu ƀuh abih hĭ lĕ anŭn. Anai kâo ruai tơm tăt dah ruai lu anŭn jing abih bang bruă pap ñe ană tring ƀôn lan plơi pla ƀu hmâo mông ôh. Yua dah mông ƀiă mơ̆ kâo dŭm. Bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn lan, ƀing ih mơ̆ng kâo lăng, hmâo mơnit mông kâo ruai dơ̆ng.